er dagens meditasjon. Første jeg gjør, er å løfte på haka. Legg øyelokkene over og gjør naturlig energi igjen. På de som er på øyekontakt, så holder 10-12 sekunder. Så er det to. Da er det solarplexus. Ut. Og igjen så åpner jeg opp på en måte ansiktet mer. Og jeg er på. Ser inn i, nå så ser jeg jo inn i kamera. Men det er jo mer å kjenne at du får i gang en nerve i kroppen som går fra solar plexus og utover hele kroppen, sånn at du er litt raskere i hastigheten. Og så løfter jeg opp øvre delen av brystbenet, og så setter jeg et smil. Og så lener jeg meg litt fremover, sånn at jeg har en veldig sånn fokusert, proaktiv kropp som går fremover. Ja, det er viktig å smile. La kinnbeinene komme opp. Ja, bra. Og så slipper jeg ned, som en naturlig energi 4, ned i mellomgolvet. Da legger skuldrene litt sånn på, som en sånn, litt sånn potetsekk. Sånn at alt faller ned i magen. Og så lukker jeg øynene, og så slipper jeg pusten ned i mellomgolvet. Unnskyld, mellom navlen og skambeinet. Og så presser jeg fysiologisk sett det som er mellom navlen og skambeinet litt frem, og så slapper jeg av. Så synker det inn i det. Naturlig energi 4. Da er det fall. Jeg lar meg fall ned i det når jeg gjør naturlig energi 4. Når jeg sier ned i det, så er det inni meg. Og så kommer jeg sakte opp, venter meg å åpne øynene. Og så åpner jeg øynene igjen. Nå går jo det her litt fortere enn jeg vanligvis sitter i sånn 3-4 minutter i hver energi. Da har vi kommet til naturlig energi 5, og da lukker jeg øynene. Legg hodet litt bak, strekker opp hodet. Og liksom ta heisen opp. Og så lar jeg himmelen komme ned i hodet. Og sånn som nå når jeg gjør 5 nå. Og så hører jeg vinen. Lengre opp i lufta. Ryggsøyla er alltid rett. Rett på alle 9 energier. Det gir en veldig god følelse å la hodet, eller det som er inni hodet, en sånn tingling-følelse at det detter nedover. Bra, og så slipper jeg det løs, og så gjør jeg 6 da. Spenner brystet ut, og det sitter mellom
brystbenet och övre delen av brystet och solar plexus mitt på där sitter då naturlig energisäck. Så spänner brystet ut och så ser jag ut. Någon gång så tar jag ut armarna sån bara för att få skuldran lite tillbaka. Och så lär jag det bli stilla men pulserande in i mig. Då känner jag energin expandera i brystet. Jag pustar in och ut och så blir allt mer intenst in i mig. Men rolig utanpå. Det var naturlig energi 6. Så är det 7. Då är det så att jag brukar lägga kroppen lite fram först. Lägg hodet var där det är. Lite tillbaka igen. En liten bit ner med tredje öga. Lucka ögonen. Så pustar jag in och ut igenom näsan och tredje öga. Naturlig energi 7 handlar om att vara fin stillpunkt inne i hodet. Och nu får jag en känsla av en virvelvind som är runt mig. Det är en massa olika ting som sker. Så när jag gör dessa olika energierna så får jag en annan upplevelse av naturen runt mig. För att naturen in i mig blir olika när jag gör de 9 olika energierna. Det är därför vi har 9 olika realiteter och upplevelser av världen på basisnivå. Då går jag ut och så trycker jag ner korsbenet, rättar mig upp. Slappa av i kroppen. Bli lite tyngre i käven. Nu pustar jag ner i korsbenet. Pustar lavare. Känner backen och tyngden av mig själv i större grad än jag gör på de andra 9 naturliga energierna. Så går jag upp lite igen. Och så tar jag händerna försiktigt ut. Och så sätter skulderbladen samman. Och så är det viktigt att inte hålla någonting. Och så pustar jag och så ser jag utöver. Och så gör jag naturlig energi 9. Och väldigt ofta så brukar jag lägga hodet mitt lite grann ner. För då får jag ett mer avslappat förhåll till energipunkter som sitter mellan skulderbladen. Och då är det lättare att pusta helt ner och helt upp. Så lägger händerna tillbaka och en av de tingen som jag har börjat att göra det sista halva året speciellt är att jag gör alla 9 på en gång efterpå. Så jag gör lite 1, lite 2, lite 3, lite 4, lite 5, lite 6, lite 7, lite 8, lite 9. Och så sitter jag i alla 9 positionerna samtidigt.
Så hvorfor skal vi gjøre det her? Jo, det er jo for å bli kjent med de nye energiene. Og så er det selvfølgelig for å ta vare på helsa. Så dette er Enjad meditasjon. Det var en kort versjon fra 1 til 9. Ha en super dag.